Tara suba Manipur Legislative Assembly gi tarahumdoi suba session ngasidagi haukhre Kanglup Kudimak Nushi Chanana leminabaga loinana Manipur asi tangdu leitaba nungaya fabu state ama ohenana government na khongthang kaya lokhali haina Governor V Samuganathan na phongdokre Sakang nabasina restaurant da nupi ani yauna mioi ahom nongmaina kaplamle Amadi Manipur Sarkar na lambi thong analayang education amadi par da ahem na miyang changli harabasu Imphal gi lambi kharadi matam sang na semdabadagi accident thopagi chang hengalagli miyang tabiru singutaran usari hausi mapung pau sing Tara suba Manipur Legislative Assembly gi tarahumdoi suba session ngasidagi haukhre chahi asigi ahanba session numit asida Governor V Samuganathan na House tamaha ki warol thamkhre finance ki thabakshi puriba Chief Minister Okram Ibobina Engliseni tara taruk ki budget estimate supplementary demand amasung Engliseni tara nithoi tarahumdoi gi access grant ki demand House to present tawkhre Governor gi warol da lamdam asida Kanglup Kudimak Nushi Chanana leminaduna tangdu leitaba nungaya fabu state ama ohenana ba Government asina khongthang kaya locally may amasung lambi thongi isu sing kon baga loinana Egg is policy gi khudong chaba sing lawduna hiram khudimakta chawkhatpa puraknaba honari Government asina chung amasung tam animakta miyam gi yafana bagi damak hiram khudimakta chawkhat hanba amadi apabalenga lehenana bahonaduna lagli Central Assistance for State Plan da restructure tawrokpana maram oiduna government ke resourcing da safu pirabasu state government na mara chetpa sel thumgi phibam ama ngaktuna thamlakpa ngamlakli haukiba chahi khara asida makhal kaya ge infrastructure single sagatpada khumang chawshinba ekoina ure law and order gi matang da paladuna governor na haukiba decade khara dagi Manipur gi ngak sel gi phibam satina luba phibam oirakli khudongcha daba kaya leiduna su Manipur police na law and order gi phibam ngaktuna thambaga loinana miyambu tangdu leita na lehenba ngamlakli Manipur police na central force singi matenga loinana parks na underground group singi thabak thoram sing hantahanba ngamle city surveillance system gi khuthang da Imphal city gi mafam singda bom pokhai bagumba tamthiba thawdo sing thokpa thingna na ba khona ba yaba makai khonari Imphal city da smart police station ama linkhalagani Food and Civil Supply matang da paladuna government asina National Food Security Act ingnisini tarahumdoi implement tawnaba sem sari ingnisini tarataruki April dagi implement tawnana ba beneficiary sing khandokpa loire Maigi fibam gi matang da paladuna ingnisini taratare ki March dagi pung kunmari mai pinana ba state asina honari chahi asida consumer lakh ahum makai prepaid energy meter panana bagi pandam thambagi manungda meter lakh ama dising taraga mari rom pale masi mathakta asoiba amadi ariba energy meter gi mahuta postpaid electronic meter lising marifuga mari jamriga marfudra taruk pale analayang matang da paladuna ahenba community health center mapan public health center taramari public health sub center chamagayang kay mga hangdok na bagi ayaba leire Union Minister of Health and Family Welfare na Senapati Bisnupur amasung Jurasapur District Hospital ahumda Level 3 Trauma Care Center amamam amasung Rimsta Level 1 gi Trauma Center ama hangna na basel gi mateng pina na basu ayaba pide Ingniseni sumna humda haukiba Imphal Sewerage Zone 1 lupa crore tara mangagi provision galoina na chai asigi March fawda loisina na bapandam thamli haiki Chief Minister Okram Ibobina Ingniseni taratere ki demands for grants putholaduna chatkiba senba chahi asida social amadi economic animaki mai lambi ithei lokong mahi masing analayang bagi infrastructure da khwaidagi ahenba miyeng changani haiki Ingniseni taramanga taratarukta Janimsta Accident Trauma Center ama sana na balupa crore manga ge senfam khagle senba chahi asigi manungda institute asigi capacity chamagayang kai legadaba resident doctor boys hostel sana na bagi lupa lakh lisingani chahumgi senfam khagle Imphal East amadi West animaki district hospital sabagi thabak haure Ingniseni taratere ki manungda lambi thongi fibam fagat hananaba lupa crore chamaga kumanga henbagi senfam khagle Tongan ba tourist center singda infrastructure semgatnaba lupa crore kuntraga humdoi henbagi senfam ama pire Imphal city amadi masi akoibada tourism infrastructure semgatnaba matik chaba senfam hable Cultural University lingnaba Palace Compound da Cultural Complex amadi Manipur Film Institute lingnaba matik chaba senfam hable Chief Minister na makata na ingnisini tara mga tara taruki manungda state asigi border area sing chakwat hananaba
border area development program gi makada lupa crore kunithoi thadaduna Ukhrul Chandel amadi Churachampur gi border block Nepal gi thabak chamanga ga kunthamathoi loisinle link road suspension bridge school gi building saba community hall public toilet solar lighting water supply amadi skill development hangat hananaba ahem mieng thamli block kuntareta anishuba tangkak loisinanaba tribal areas inclusive growth infrastructure project ki lupa crore nifuga humdoirom piri haiki Sakang dabasina kurai angom lekai da leba ningtibi restauranta nupi ani gyauna miyo ahum nongmaina kaplamle thaudo asi ngase yu pung 12 khara helakpa matamda thokibani soklabasing adudi kongpal chingambam lekai dagi yumnam suras chahi kungamari apokpa mohindro restaurant mapugi loinabi kurai angom lekai dagi laisram ongbi romita amadi baby guite apokpa lekhidraba thamboi Churachampur dagi hauzina kongpal da lebani haidi Thaudok thokfam dagi phangba paw matung ina yumnam suraska baby guitega ngasi ningthibi restaurant da phamduna leringai da Honda Activa tongba mioi ahum laklaga mioi amana makoi ani mafam aduda kari toribano haiduna hanglaki haidi surasna icham samna phambani haina khumlubada mahaki mamaida nongmai maru ama kapsilaki bani baby guitegina oi thangba pambomda maru ama kapsilaki haidi nongmai kapat tabadagi hotel mapu romita na chentorokpada mahaki oi thangba thabakta nongmai maru ahum kapsilaki bani hari Romita hauze Ras Medicity da aruba phibam da laikanari yumnam suras amadi baby guitena Jenems Hospital da laikanari ana kai jajige sum hangakpane ba adai du jaju ko se sum hainaram badan nupa ma lakpane ba aduga kai doino du nupa da suras na no fe tor kai stau de da sum kai jajige hangnaram bane ha ba nupa no mai puthro lok jinga mang thang ka pa ai ngun ka pa ne ba ngasi numidang pung 3 yang khairom chapa matamda Imphal Police Station gi manung chana leba Not AOC gi namthirokta bom ama pokhai kre aso apandi yahodre bom adu mapam aduda nisha chapa singa sizinaba serins hundo from da pokhai kibani bom pokhai ba aduda wal gi saruk khara akai atoi thoke bom pokhai ba mapam adugi anakpada mioi ahom heroin number 4 cha duna lerambadagi police na makata ba wahang paung gi damak lokhoi kre Sick no why Bundi wong tama Peda dinga dini Moi tari ni pan ka pi ka ba sok ki Dingku road amadi ayang pali road ki lambi gi phibam fattabana miyam na chathok chashin tawbada accident thobagi chang hengalali mari lenbe singna athuba matamda lambi sembiba lamdam adom gi miyam na pamli Manipur Sarkarna lambi thong ana laeng education namadi power da ahen mijeng changli haina yamna tuina miyam tin ba mafam amadi media da phongdok lobasu zingi manung hanjin ba mafam di laira dana Imphal gi maru eba lambi khara phawba matam sangna sembi raktabadagi lambi sing asida accident thokpagi chang nongmagi hengalakli lamdamasigi international boxer dingku gi ming lauduna maming thon kiba chingmairong khongnang ani karaktagi lamlong thong phawbagi lambi dingku road asi hainingai leitana pibam phatre lambi asida achau pothole kya leibadagi ngayak leitana gari accident thokpagi chang hengalakli kumalampak complex ta leiba ani suba ARB gi gate meada electric wire pubagi lambi takhai khibadagi ningthina semjin bidabana maram oiduna lambi asi amuke henna phatre masida miyam da kudong chadaba kya mayok na hale moina matam jan phajan min hem bidaba matam jan min bidaba haita adina fajana benda mina ji galer ga khar lerga fulam mani se fulam we sing ne se no kha adina kanda accident se ben thobam na kanna laga mi angang gi speech kan man gi dana ba kwa kamang gi dana ne angang gi school pu tai to gi school pu ba ne ben maning da thomjan dana crisis mai amam thokre adagi mi mayam su saida accident nupi dagi nupa dagi masing khangna thoi Nakalamurum da Imphal East District ki manung sanba Porongpat crossing dagi Kongba bazar phawba chaliba ayang pali lambi asi chahi kya gi mamang dagi semlak tabana lambi asi gi phibam hainingai leitana phatre achau pothole kya leibana maram moiduna miyamna chathok chasin tawbada chawna khudong chadaba mayok nare athuba matam da lambi sembi drabadi lambi thingba gi khongjang phawba changsilagani haina lamdam adum gi praja amana phongdorakli lambi ji asuki matik phibam phatre ba lambi sinda akoina mari leinaba authority singna masi athuba matamda yengjin bidaba taragadi akoi
मसी लंबी थिंजनबगी खोंजंग चंगजनबगीदमकता अखोई मनाक नकब क्लब सिंग लेरिबा मयामसिगा अखोई तानारगा हौजिक सेम साबा लोइरे ISTV News Gidamak Michael Zit amadi Ziban Konsam Kaloinana Paudam Jariba Sunil Kumar ISTV News Imphal GD College Pumapung Phaba Government ki College sama OHNBU haina MSU District Committee Jiribam Kuki Students Organization Tamenglong Branch JSU JCSU All Manipur Bengali Students Organization amadi Muslim Students Organization Manipur State na Jangshi Lapakongjang gi manung chana ngasi ADC Complex ta leba BDO ge office Mahiroi singna nungna thomjinduna thongnau sing thogairam le Mahiroi loop sing asina February 13 tagi juri da leba office sing thong thingadabani haina lauthopat lekhrabani ngasi gi thodo aduda office ka hena amang atadi thoogdre amarom da sakhangdaba singna ngarang numidang athengbada JD gi ICDS office mai tharamle adubu mai aduna ka hena amangata thoogdre cheragasida jiribamda hauzik oiragliba phibam asi yengduna office singda official singna numidang lektuna yengshinana ba ADC na order ama thokre ngasi numidang waram pung 8 lom taba aduaida Moirang Police Station gi manung chanba kwakta phobak chaw amadi ithai anigi lonnaba tidim rota Bisnupur Police Commando Kambuna Nungtigi Oina Frisking Chathabada Afaba Makalgi Nongmai MA3 MK2 Thaba Nongmai Aniga Maruyao Draba Magazine Aniga Konana Diesel Auto Amada Lakpa Mui Manga Fare Haidi Mui Sing Adugi Manungda Nupi Home Amadi Nupa Anini Makata na Faraba Mui Sing Adu Police na Wahong Pahong Bagi Tabak Chathari MU Manung the Chathari Batabak Thoram Sing Desamgi Committee Amena Tizimbada Aramba Kaya Yarumba Tengnare Amot Pamasung Aramba Sing Tidokuna Chenaba Musing Cherak Pinaba Prime Minister da Memorandum Thakre Haina Desamna Fundokre Desamgi Office da Pangtok Paugi Mipam Amada President M Angamba Maitei na Fundokibada Professor W Biswana na Registrar Oirak Laba Matungda Aron Bamongda Junior Assistant Taret Hapchil Lamba Tengnare Chahi Asigi January Tara Taretasu Post Kaya Lownaba Advertisement Tokibada Sanction Post Laitaba Physics ki Professor Ama Lownaba Wafam Yauki Makata na thigapada post adu UGC dagi sanction yarom kide Manipur University gi Vice Chancellor amadi Registrar na chungba sing jakot thorangi thabok paikhatpagi mahuta thika amasung amorpa thabak kayada thawayawduna leire phibam asi mamutana CBI gumba authority amana thigat halaga maraleba sing serak pihaningi Prime Minister dasu macha khaiba warol yawba memorandum pisingkre haiki Haujik Manipur University lairiba tongan ba ekoi thabak changmadagi haurakanda Haujik maksu tongan ba problem mayamama issue mayamama Manipur University loinariba maruna khwaidagi thak wangba academic institution asida academic ki oiba program mayamama da mai unsin bagi mahuta thika supply toba tongan ba ekoi ki country ki thabak singda ngawraga leiba lana thabak hapsan ba post sungai leitaba thabakta koi ki tongan ba lana thabak mayamama hapsan ba sugumba mayam sing asi Makata na ikoi sabcha na ikoi pek painim tim madun yengchin birum matungda karam ge area singda lana tawribagi haibadu athu matamda thido haning bagi apa madu loina na hairiba koi memorandum si thajabani desamna su ngasi puthokchari ba ikoi ge MU manungda tawriba aran masigi ahan ba chapter maka hangdokchabani Makata na ikoi da university manungda lana thabo hapsalamba tongan ba sahi chupa sahi kun hena sungloi loisandar ba building mayam ama leiba Lan na paisa mayamam haina thopa sum bagi tongan ba ikoi de pirak report mayamam sulere masi tangkak nai na ngasi gi ahan ba chapter si de horakanda Manipur University tawriba aran masing ngasi ikoi tangkak nai na mayam da phongdok bagi tanja si logjargan State Cabinet na National Council of Teachers Education gi rule gi matung ina school education gi hangduna leriba primary oza sing nauna hapada ayaba pikiba Governor in Council approved ad hoc Primary Teachers Association yaning daba phongdokre Manipur Press Club ta pangthopa pawgi mipam amada association gi wangang loi H Prem Kumar na chahi 19 lom thabak tawduna laklaba ad hoc employee singbu minungsi yaudana tawge haiba matagum cabinet na lokiba ware pasi association na tarai na laude anoba thabak changbagi chahi helaba employee singbu miyoibagi minungsi yenglaga regular tahandrabadi akanba khongjang kaya changsilagani haiki Koina makoi kattagi oiba wakolon khalaga makoi gi awaba makoi di yaudi habi wakolon da thamberga Batam sang na wana kaya purga family maintain ta udra wana karina na nomadi soida regular people karina khaliba asugula ba employees ju makoi na pura na lerga makoi di yani koi namdaba yani ha wakolon khalido la kadori ba heram khudi makta makoi mai pawe ha basuma ai thamoi dai khali
ख्वाइरमबन की थौदोक मरी लेना चुंखाम संजितपु हेड कांस्टेबल हेरोजित मसाना मथक थोंबसिंगी याथंग मतुंग इना कापतुना हातखिबनी फोंदोरकलिबा वाफम असि वर्किंग कमिटी ऑफ द अपुनबा लुपना हक्सिना लवी मसिगिदमक तुमिना लेसिनलोय हाइरि कोऑर्डिनेटर अहुमना थोकपा चेरोल अमना मथक थोंबसिंगी याथंग मतुंग इना हातपनी फोंदोरकलिबा असिदा चीफ मिनिस्टर अमदि डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर ना वाफम अमता फोंदोक्तना तुमिना लेबगी वाहनथोक करिनो एमएलए मिनिस्टर सिंगनसु अचुंबगीदमक तुमिना लेसिनफम थोक्त्रे हेरोजे की वाफमबु थैदोकनबा अमदि नमसिननबा होनरबदि गवर्नमेंट असिगी मथक्ता अपुनबा लुपना खोंजंग चंगसिननबा सेम सारे हाइरि अमरोमदा रबिना कनाना हाटपगी हाइबा असिसु पुथोकदबनी हाइरि हेरोजिना थेंगलबसु थेंगना असेमु वारी लिथोरखिबा असि ख्वाइदगी ममल यामबा खोंथांग अमा ओइना तमथिरंबदगी मी अमु ओइजनबा तंजा लौजबनी हाइना कंगलामै कंगलै इमालुब चनुरा लमजिंगलेन कंगलै पाक अमदि इप्साना लवी हाइरि लुबसिगी प्रेसिडेंट पुन्ना थोलोपा चेरोल अमना असेंबो वाफम सिंह अदु करिगुंबा मखल अमतगी अयेट अपनबा थोहंदना अकी अखंग याहोंदना कोर्टा पाउतम हन्नबगीदमक लमदम असिदा लैरिबा मियाम अमदि लुब खुदिमना महापोंगाक सेंदुना थमननबा होनफम थोई महाकी वाफम असिदा युमफम ओइदुना अचुंबा लंगना लंजिन थिदो हंदुना अचुंबा वायल चथदुना जेनरिबा खुदिमक अमदि मरा लेरबा पुलिस ऑफिसर सिंह चानबा चैराक फंगंगदबनी हाइरि पालु मराथन अतिमा ब्रेक अमता अदुम करिगुंबा अवाबसिंग असि मायुंगनबा थोकलबा मरोय मरंग यामना यावबा चुंजाक चाबा मपालदा तुइना चाबा लिवरदा अकाइबा लाक्लबा नत्रगा लिवरगी मपानगन छोंथरकपा तारबसु करिसु वानिंगाई लेट्रे लिफ्साफ सिरप सिजनबियु अदुमगी अवाबा पुनमक कोकनबगी पाम्बैनी डायबिटिकना नारबा अनाबसिंगनसु सिजनबा यारबा लिफ्साफ कैप्सूलसु फंगबिगनी लिफ्साफ सिरप अमदि लिफ्साफ कैप्सूल नारगै लाइंगबबुदी नाद्रिंगाइदा सक्सेल होबना हेना फै Baldev, a premier study circle. After the successful completion of the first 1-month foundation course, admission opens. Foundation course for classes 6, 7, 8 and 9 CBSE. Classes start 1st March 2016. Class timing 10 AM to 2:30 PM. Duration 1 month. Subjects mathematics, science, English grammar, social sciences, mathematics and Hindi. इरंदम असिगी अहानबोइनो पुथोक्तबा संगाई प्लास्टिक स्टोरेज टैंक सिजनबी यानसिनबा पोटलम यावद्रबा LLDP इना साजबा संगाई दे सिजनबी फंगबीगदबा साइजिंगदी 200 300 500 750 1000 1500 अमशुं 2000 लीटर नि चाही तरागी गारंटी गलोइनना खेनबा मखल खुदिंगी अपाम मचुसिंग फंगबीगनी मणिपुर की अहानब ब्यूटिफिकेशन सेंटर मफम सिदा माहिंग उरिंग उनसा खुइबा अरीबा दागफम फहनबा ngami टेटू मोल फ्रेकल न चिंगबसु लौथोकपा याय हकचांग की अहेनबा फेट पामदबा बॉडी की हेयर लौथोकपा याय ngasimak unabiu डॉक्टर मधुबाला लेजर ब्यूटी क्लिनिक MG एवेन्यू इम्फाल ब्रेक मतुंगदा तराम नोक्चरी रिम्स की नौना साबा गेस्ट हाउस कॉम्प्लेक्स ngasi रिम्स की डायरेक्टर प्रोफेसर एस रिटाना संगाख्रे थरमदुदा मेडिकल सुपरिटेंडेंट प्रोफेसर एम अमुबा सिंगा डिप्यूटी डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन वाई रुपेंद्र याउना मरी लेदबसिंग सरुक याखी वाई राजेंद्र सिंह तमिलनाडु डिस्ट्रिक्ट की थारोन खुलदा पुवारी का सागोनरबा अरिबा मतमगी नुंगदा हकपा ममल यामलबा पोटलम कया लमदमदुगी मियामना मगुन खंगदबा अमदी स्टेट गवर्नमेंट ngak senanaba thabak paikhat pidabadagi mawong chadana leiramba thengnare hiramasigi matangda paudam ama थारोन खुन फाउदुना चेनबा लमदमदुगी मियामना फियांगो हरगा खंगनबा अपिकपा तुरेल मचा असिगी खोनुंगदा मतम अमदा मसा कनबा शक्ति लेबा नुपा अमा हिंगलमी हाइबा वारी लीबा ngamba नुंगपाक कया ngasiगी मिरोलना निंगथीना खंगबिदबदगी कानादबा पोलुंगुम तादुना लेरी अखोय थारोन दा ममंगैदा अकन ममी अमा लेरमे माना मतम अदुदा माना सोंखलगा फाबदु मदि करी तानबा कोई माना मदु ngamba बगी मसेंगते मसेसे ओक्से अचौबा महालगा मको तो यालगा कोई मसु सोंखलगा फाबसे केचिंग से केनो तानरमे अखोय पखाम फान से मरी नि खोय थारोन से मरी दो मागे पखाम फान लोबि यमदो मदु तानरमे मदुदा माना लोखी ब मको से मसी इरमनि तो माना सोंखतगी वंग बसे मसे मा सोंखलगा वंग बसे मसी निसे खुलगी अवांग नोंचुक थंबा सरुक्तसु तरांगो हरगा खंगनबा अहकपा नुंपाक कया मना काइना लेरी नुंपाकसिंग असिदा
luhonggadoribi laisabi amana aroibo oina mata singa loinana chingi saman langba amadi jamin thamminabagi khudam thamlamli khungi khunyai makta dasu sel paiba pukchel chawa singna laiba singda labuk amadi phirolna chingba pithoklam wari khangba ngamba akpa nung kya su leiri marol thoktaba nung sing asina ngasigi mirol da liriba wari amadi tanglaba lan sing asibu kannuna thambagi tangai phatabagi matangda mutua museum gi director mutua baharduna thamlakkiba wafam hoina thokiba thobdo wathoksin amni khunda leramba sana pathamna chingmadu hariba phiangu hoiba turen marina sida puthang naina mathang yekpasi sanare masida yeme punamasi symbolic haktani moina lari ibem hota symbol memna siznaraga yekpagi sanabise adum mathang samdarpani ana hojikti hariba phiangu si nomogi khungi misinasu khangbi dei mangsel haiba tare aduna phiangu hai meba mayam singse tangai phadabana akhoi na kanba yaba mo aduga akhoi na documentation tahoba aduga masi yeksalaga thamoba tangai phadabani haiba si thamjage hena puning chingsingai wa wafam amana liangmai phurup ki paripuri ki khongul libada chauna mateng oigadoriba nungsing asida khulgi mi amadi lamkoiba lakwa mioi kyana maming thajinba wahi kya nahonana haksinba amadi amangata thoan mana polam sing ase masak thian madanatana magun hantale masi mathakta lukha thabagi chanabi leiringeda mito makok kaklaga thampham oiban nung adugi mathakta ising tingki chanchin khibana ngasidi uba phangre miyoibana civilization gi wakal khanba horpa amadi lairik laisugi mangal leitringeda nungda haktuna khunai dugi punsi mahing amadi thodo wathok kya phongdok lami khaiba punamangna khangnarwa wafamne tharon khunda leiriba ariba polam sing kanba haibase khunja singi apamasu oihori cameraman ajit sharma galoinana paudam jeriba thiam ranjan tharon khul Tamil Nadu district lamgi wahodagi ngarang saitu kendra gi manung chanba haibung khulda new kaital mambi khulgi mioi khara lalaga yumanga amanga ta tholam le hairi haibung khulgi chief thongmin thang ki gena phungdoropada khulasi imisama chamapan marifugi January amada matamadugi new kaital mambi khulgi chief tongam haukibna khul asigi lekhidraba chief lumang kibgenda pirambani matamadudagi khul ani asi nungsi chanana leminarakibani nungsi chanana leminarakliba asida kanagumba kharana nungsinadana basinba thawong asi zatha bidana ba apil tawri Sadalun mangna 1978 dagi leira abalamni aduga leiminariwe chinnaw singsiga yam sana nungsinaraga leiminarambani adubu buji kaithimandigi chinnaw singna sikun lamsi khoigini haina laga yam sumai tunuma yam nupi angang mamang thugai birambasi ekhoi su nungai jade sumai tona amaga nungsinadaga sumai tona taragadi ekhoi tun kuina santi lebe yaroi yaragadi ekhoi nungsinabagi wakhalum da changsinaraga ichinna oibigi wakhalum da pusinaraga dumai tona masi panminabasi ekhoi su apamani habisi eni siwaida nungsinaraga Technopol Police Station ki manung chanba palel lai thokpham gi mayuk naba sengmai turel da tarakpa tuishurokta nongmai na panba asibhakchang ama leramle Technopol Police amasung Forensic Science ki kangbu amana asibhakchang post mortem gi tamak lokhotkre asibhakchang asigi manakta cycle ama amasung kapthokraba nongmai marugi case kharasu phangki BJP Yuva Morcha amadi Nambol BJP gi thaupuba singaloina ngasi Congress Sarkar na Bisnupur district ki mafam singda sagaliba chakot thorang gi thabak sing yengsinkhre BJP Yuva Morcha gi president O Males na paikaliba thabak sing asi peningai oidi haina phongdorakli Hurambada nakokta napi pe yamna sidi ikai ningai ni sida thadara iba masibaina tawdana Manipur government अखोगी पैसा पिरक्ति हाइसे सुगुम्बा खुजु माजु सिमाइना तौरुबदगी ngasi पैसा से पिरक्तबनी हाइबा वफम से आइना मीडिया की थोंगलेन थमजि NT Theatre na sinduna mangarak shuba Northeast State Theatre Festival ngasidagi changangai uchekonda leiba Hongnem Sangda Manipur Government ke consultant Dr. R.K. Nimaina phongdokre tha asigi kumanga fawba chathagadurba festival asida Assam, Nagaland, West Bengal amadi Manipur dagi theatre group tare na saruk yari haudopagi thoram aduda Art Culture gi Commissioner K. Radha Kumar, Jain Dance Academy gi Director L. Upendra su saruk yaduna laikhidraba ningthauzam tombi gi photo da laisu katki NT Theatre gi website amasu haudoke Commissioner K. Radha Kumar na Manipur government na sidarakliba art form kaya yokhanaba honari cultural policy semduna theatre group singda selgi mating pinaba anoba chanabi semba hore haike
Dr. A.K. Nimaina Manipur gi art form kaya gi asengba masak mangsilakle theater gi lamda sinfam ama oina oja naina tamlurabasu yengbina ba bhabok leitaba asi art form asi makigadra haibagi kiningai oiri haiki Mari Lenaba Che Chang Yaudana India da Changlaktuna Imphal da Lerambadagi Police na Faduna Kaisum Sangda Chahi Amarom Thamluraba Bangladeshi Kuntaret Bangladesh Authority da Sinakre Imphal dagi Myoy Singh asi IRB gi Deputy Commandant Somorjina Luchungba CID gi Officer Singh Yauba Kangbo Amana Tha asigi Tara Taruktagi Imphal Juri Lambida Puraba Matung Kamirganj Fau Bachatuna Bangladesh Authority da Kusinakibani Manipur da tourism sakhot na bapandam da tawbulgi wakal manaba miyoi kharana pullaga semba society amana rural tourist center ama hangdopaga loinana rest house ama sangakre tawbul tourism festival amasu hodokre numit nini chathagadaba festival asigi hodopagi tharamda Professor N Mohendro tawbul gram panchayat ki pradhan W Borpati Manipur tourism department ki vice president and Ibungo Chaubi Susarya ke Professor N Mohendro na Manipur da tourism da natana hiram khudimakta yengshinbagi system ama watpana hiram khuding da swathari haike Pradhan W Bodpati na hector tara rom park chawba tourist park asi society amana chalaiba ngagi farm ama oina lenambadagi madudagi lakpa sendongna chawthoraktuna Pradhan gi lakpa senfam kharaga loinana semgatpani haike Festival gi sarugama oina mapam aduda phangba manamasing nga amadi ate polam kaya puthopaga loinana nat ke oba tharam kaya su utke Council amadi board ke exam thagadoriba mahirai singna ingna chikna niyom chumna exam thaduna mai papo oirasanu haina desam jiri local council na yaifa pausal piri mahirai singna nataba pambai sizinabiganu exam center manungda duty leba oja natana atopa oja changbiganu exam manungda jiribamda laigi thorum natana atopa harau kumai tobiganu hairi Bank ki khudong chaba sing miyam da khangana nabagi pandamda Reserve Bank of India Imphal branch na nomugi oiba financial literacy camp ama komla thabi da leiba memorial hall da pangthokre thormadu da RBI Imphal branch ki manager Achan Saron assistant manager KK Singha SBI regional office Imphal ki manager Dev Keshor Susaruk yakhe Imphal is district police commando Mantripukri Bazar da Imphal East District Police Commando na Mantripukri Bazar da thiba humbagi thabak chathabada KCP ki cadre ani fare hare police ki PRO gi cherol amana fagalaba miyo ani adudi MD Mabibur Chahi Kuntragani thoi amadi MD Mustafa Chahi Kuntra ya report ningthonai mele kaidagini makoi anina Mantripukri da leiba go down amada lupa lak tara gi demand tawbaga loinana thonglon singki demand adu pitrabadi thong hangba yaro haina ki hali haidi makoi anidagi number yaudaba TVS Jupiter ama amadi atei che chang kaya phangle hairi Uripokta leiba tondon sana model residential muthat payaroi haina khongjang changsiliba luki mil singa Ram Krishna Mission School Imphal gi secretary amasung headmaster ga unaduna wari shabada mahiroi leiba school ama muthat pada makoi pam de haina phungdorak le hairi Uripok nupi apun balupi cherol amana Ram Krishna Mission na makoi gi school linkana bagi damak mapam khan khiba leite sarkar na mapam asi pirakpani hairi Maramaduna government na mission school asi linkhanaba akhang ahega tanaraga atopa mapam amada thidopiyu hairi Senapati district ki Chinikolda chahi taruk khakta ngairibi nupi macha amagi ikai khumnaba mangan kiba thawong Naga Women's Union na kana yaning daba phungdokre kunai asigi nupi singda ikai firup khumanba miyot mine kaya chatharakpa asi yaning de asigumba sing asidagi thingnanaba mara leba sing ain gi oiba chapchaba chairak pigadabani hairi MLA Oramba Loitong Bom Sarat Masagi Anaba Amadagi Ta Sigi Taratareki Numidangda Singzamai Oinam Tingel the Labor Mayumda Lekidre Masagi Chahi Manipuram Sukre Lekidraba Sarat Ilising Chamapan Humdra Nitoida MPP Midep Oina Singzamai Assembly Constituency da Mai Pake Ma Kadian Village Ki Secretary Oramata Natana PDA Ki Chairman Su Oirami Hauzik Sanabagi Pau Ngasi sanabagi pauda Young Men Development Organization Herangoithong West Nasinduna Maridak Shubai L Rajbapu Sharma Memorial State Level Junior Boys Cash Prize Volleyball Tournament March 13 dagi 18 fauba Herangoithong Volleyball Ground da hauragani
Saruk yaningba club organization singna mari lenaba che chang single loinana March tara fawi manungda organization da pisalaknaba khangalakli. Taramathoi Suba Jiri Cup Invitation Football Tournament ki winner Klasa Bisupurna Oikre All Jiribam Sports Association na Sinduna Jiribam High Secondary Playground da Chatharakiba Tournament asigi ngasi sanakiba final match da Young Physics Union Imphal West bu Panjal amasunoda Maithiba Piduna winner Oikibani Amatangaraba Panjal adu Klasa gi and Ramesh na Kuntare Suba Mineta Chankibani Tournament asigi ngasi loisinbagi tharamda ADC Jiribam S Emotiona Maitei Association ki President M Brazakanta Amphagi President P Raghumani Susaruk Yaduna winner oiraba team da Lupali Sinkuntra runners up taraba team da Lupali Sinkun trophy gal winner na PK tournament asigi best goalkeeper na Klasa gi L Tomba best scorer na SK YC gi NG Biswarjit amasung final match ki best player na Andromes na Takre Makataba sanabagi pau boyay ning tawzamdagi fangbigani. Ngasigi sanabagi pau da Tabungkhok football. TI Spirit Chandra Singh Football Academy Tabungkhok na sinduna Academy asigi sports complex ta team tara na group ani thong na khaidoktuna tha asigi tang tara manga digi chathariba tara ni thoi suba under 16 state 11 TI Spirit Chandra Singh Football Academy tournament ki ngasi sanakiba ahanba match ta LFA Team B Tinungaina Yumbu Tabaspa Team B Tabungkhokpu goal mari anida maithiba pikhi LFA Team B Tinungai gi mai papogi goal singadu N Bijoy N Napoleon amadi N Maheshandrana Merski Mapal Suba Kunthara Tare Suba amadi Humput Nithoi Suba minita goal ahum chanki atopa goal aduna Tabaspa Team B Tabungkhoki sanaroi Dipakna on goal oina Merski Humput Tare Suba minita sanduna Mers asi mai pakhibani Mighty Horaba Yumbu Tabaspa Team B Tabungkhoki goal ani aduna Kisan amadi Suranjoina Merski Nipuni Toi Suba amadi Yankhai Tare Suba minita sanki ngasi sanakiba match asida LFA Team B Tinungai gi goalkeeper S Gibson da center referee na yellow card PK tournament asigi anisuba match ki sanakibada TDC Mayang Langjing na MSC Malombu goal ani amada maithiba pikre TDC Mayang Langjing gi mai papogi goal ani du kuluna match ki kuntaruk suba madi kuntare suba minita sanduna match asi mai pakhibani maithi horaba MSC Malongi amatangai pa goal du en nauksa na match ki kuntrani thoi suba minita sankhibani match asidasu TDC Mayang Langjing gi sanaroi abung amadi Rakesta center referee na yellow card PK Sathariba tournament asigi hayeng ahanba ground da MTSU Malom amadi KLYC Irilbunga sanagani ani suba match da Yumbu Tabaspa Team B Tabungkhok amadi Klasa Football Academy Kainoga sanagani Kaishamthong football Ahanba YIC under 21 4-a-side men football tournament ki final da NFC Sagolbal Moirang Lerak amadi ISLC Hodam Leraka sanaragani Manipur da football masana hena sakol hanabagi pandamda Youth Integration Club Kaishamthong maning longjam lekai na sinduna tha sigi tang nipal dagi club asigi ground da team tara nithoina group mari thokna khaidoktuna chathariba Ahanba YIC under 21 4-a-side men football tournament ki ngasi sanakiba anisuba semi final match da NFC Sagolbal Moirang Lerakna Yumbu YIC Team B Kaishamthong longjam leikai bu goal taruk mari da maithiba biduna final sangkhre NFC Sagolbal Moirang Leraki maipapagi goal singadu Ben Johnson na match ki mari suba amadi kulumdoi suba minita goal ani Biswamitra na match ki tare suba amadi yankhai taruk suba minita goal ani amadi Girish na match ki taramari suba amadi kuntaruk suba minita goal ani sanduna match asi mai pakhibani maithi horaba Yumbu YIC Team B Kaishamthong longjam leikai gi goal mari aduna Loyang ambana Merski kunmathoi suba yankhai nithoi suba madi yankhai taruk suba minita goal ahum sanki atopa goal aduna Neta Sorna Merski kunthani pal suba minita sanki bani Sathariba tournament asigi hayeng ahum suba position gi damak Yumbu YIC Team B Kaishamthong longjam leikai amadi Klasa Football Academy Kainoga sanagani Judo
Indiana yumbu oiduna Guwahati amadi Shillong da pangthokhiba taranithoi suba South Asian Games ki judo masana da India team da saruk yaduna medal lawraklabi Manipur gi judo sanaroi sing okpugi thoram Khumal Lampak Indoor Stadium da leiba Manipur Judo Association ki office da pangthokre Thoram sida Works Minister Ratan Kumar amadi Association asigi atei official singsu saruk yakhi Ningsing bayai games asida Manipur dagi L Susilana KG Nipunipan ki kanglupta TIS Kalpana KG Yankai Nithoi ki kanglupta amadi N Anitana KG Yankai Tari ki kanglupta gold laukhibani Ais Sunibalana KG Humphum dagi kanglupta silver medal laukhi medal lawraklaba Manipur gi judo sanaroi singda Thoram mapu singna asamba khudo pot piduna pungning thawgatkhi Charlie Football Aikhoi ki club Singjamai Oinam Thingen Sinduna club asigi ground da team kunithoina group tare thokna khaidoktuna tha asigi tang 13 digi chathariba ahum suba Oinam Charlie Memorial Open 5-a-side football tournament ki ngasi sanakhiba ahanba match da Sangai Football Club Thangmaibanna NOFC Okram Leikaibu goal amasinoda maithiba pikre Sangai Football Club Thangmaibangi maipapuki goal adu Shobhana match ki 53 minute sankhibani match asida NOFC Okram Leikai gi sanaroi Tondonba amadi Tomnaugda center referee na yellow card piki Sathariba tournament asigi anisuba match ki sanakibada WFC Moirangkhomna Real Sagon Balbu goal amasinoda maithiba pikre WFC Moirangkhomgi maipapuki goal adu Rahulna match ki 19 minute sankibani tournament asigi hayeng ahanba match da GSFC Kaishapat amadi Basai Thangmaibanga sanagani anisuba match da WLFC Waikhom Leikai amadi 10 star Phaidinga ga sanagani Ngasino mag-iba ingasay pau pumigani ICAR Lampel Pataki Pangba Pauda Ngasigi Kwaidaki Sakiba degree Celsius Kuntaret Dasmik Ama Kwaidaki Ingba degree Celsius Tarahumdoi Dasmik Ama Nungsita Yauba Ising Manilgi Sang Ayukta Saada Marpuhumdoi Nungtilda Saada Niputaru Ngasigi Nong Takini Tarasubo Manipur Legislative Assembly ki taramdoi shuba session ngasidagi hokre kanglok pudimak nungsi chanana leminabaga loinana Manipur asi tangdu leitaba nungaya pab state ama ohenana ba government na khongthang kaya lokhali haina governor V Sanmuganatha na phongdokre sakangdaba singna restaurant da nupi ani yauna miyoi ahom nongmaina kaplamle amadi Manipur Sarkar na lambi thong analayang education amadi power da ahen mamiyang changli hairabasu Imphal gi lambi kharadi matam sangna semdabadagi accident thopagi chang hengalagli ISTV na pizaba pau matan slip sinjari miyang tabiri bisba mukana kurumjari